ning tutuking programa mituringan niyang PG. Kailangan ning antabe at gabering pengari karing kaya na ka naman albe. Tayo pa oras kabalen. Kaya tabing mabilog a pwersa ning One Media TV 44 Pampanga, mabiyela rin makapanahon at lokal na istoryang dapat yung abado, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. Oren po rin balitang may kalap ngayon Miyerkules, February 14, 2024. Ako po Ibeni Ginto at iti ang News Force Pampanga. Para po kareng kabalentamong miyembro ng 4Ps, nano pong buriyo, pera o abyas. Susubong na kasi ng Department of Agriculture na NFA Rice Namo ingibye kareng beneficiaryo. Aning report ng Patricia Mamangon. NFA Rice Namo at Alina Pera. Yan ang tutulak ng ng Department of Agriculture ibye para kareng miyembro ng 4Ps. Panigaralan ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ing susubong ng DA mamyeng abyas kareng benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4Ps imbis sa mamye pera o saw pinansyal iba't king Department of Social Welfare Development o DSWD. Sinabi ng Agriculture Undersecretary Roger Navarro na suwestyon king meeting da king Presidente na nung malyari i-convert danemong abyas iba't king National Food Authority o NFA ing babyeng pera kareng 4Ps beneficiaries. Sangkanang Navarro, bang bawasan kanu ing bayat kareng mamagkasa kita Pilipino kailangan pang saling abyas amatasing presyo. King makanining paralan, babagal kanu ing inflation king bansa at apababa mo naman ing presyo ning abyas. Atin kanong 20% dareng kalulong Pilipino king mabilog a bansa ing parti ning 4Ps ning DSWD adi dinandang sa pinansyal o pera inyamo panyali dala pamuren kanong abyas reti. Sinabi na kanong Presidente Marcos na kokorkulane ingamanuang panukala at lalawan nung makananuyang apatupaditi. Ako po Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Aliwa mo inggelingan dareng estudyante at talaturo ing bibida ning Mabalacat City College o MCC. Bagkus ing sariling tsa agawaking bulong ning pun ning Balacat. Ay ning report ng Patricia Mamangon. Healthy, delicious, organic and locally produced. Yan ang bibida ng Mabalacat City College o MCC king kayang sariling gawang tsa ame proseso iba't king bulong ning puning Balacat. Mismong MCC President Dr. Michelle Aguilar Ong ing menapag at pepatakman king Balacat tea kang board member Winwin Garbo. Agpangkan Dr. Aguilar Ong nung midinan pamikatagon burining eskwela na lakuas yapang apanigaralan ning produksyon ning lokal na produkto asa salamin king kasalesayan at pibataning syudad Mabalacat. Suportado na namang board member Garbo ing planong proyekto aasahang mamuklat oportunidad para kareng Mabalakenyo. Sa lukuyan niya namang gagawang miyayaliwang produkto ing kolehiyo iba't kingamanwang tanaman kalupa dareng miyayaliwang inuman, candy bars, ampong sabon. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Manuala lareng grupo dareng kay nakapampangan king UP Los Baños na dapat ayasagla reng kaparanganak na isundo ing pamanaguyod king kultura at amanong kapampangan. Ay ang istorya ng Patricia Mamangon.
Panwala la rin kaya Kapampangan na mag-aral King University of the Philippines o UP Los Baños ang miyembro ng UP Miabeyabe na dapat isundo ing pamanasag kareng kaparang kayanakan king pamanaguyod king kultura at amanong Kapampangan. Iti ing sangkan inyalakwas ring peka pagsadyan ing kapatabanwang selebrasyon ning panimanman o ing annual competition ayam pang para kareng Kapampangan na junior at senior high school students, iba't kareng probinsya ng Pampanga, Tarlac, Ampong, Bataan. Sudlong, king kinabla sa kulayit ning milabasan, sumulong ing gelingan Kapampangan, ing tema ning ligligan ngening 2024, aganapan king daratang February 24, king National University o NU Clark. Ing importansya na po nining pamag-promote mo po kayong Kapampangan culture, metong niya pong testamento po na masagiwaya po at maragulya po ing Kapampangan at marakal po miyaliwang paralan bang kanita po practice tayo po, bang kanita po promote tayo po. Siyempre sabi ko po nandin na Kapampangan organization kami po nano pa mo pong bagay ing gawan mi nune po ing i-promote ya po ing Kapampangan lalo na po karening kayanakan. Kabilang kareng individual competition ing Kapampangan impromptu speech, Kapampangan spoken word poetry, poster making, promotional TikTok video, makeup transformation, poesya writing, kabang atinla namang team competitions kalupaning diorama making, ampong Panimanman QuizCon. So basically, Panimanman 2024 is basically one of the biggest and one of the most prestigious festival of talents for the Kapampangan youth. Kapampangan language, dying ya, so endangered na eh. So basically, maging avenue kami, bakang ta I-express dalareng kaya Kapampangan ding skills and talents in the arts and pauli na nita ma-promote yarin and ma-preserve the Kapampangan. Peg maragul na mo naman ning aguman na menikwalang accreditation iba't king Department of Education o DepEd Region 3 bang makapanamuyot kaya Kapampangan na mag-aral iba't kareng miyayaliwang lalawigan king Central Luzon. So king daratang February 24 king NU Clark. Sana makaratang kayo po. And ongoing pa po in registration now king kaming FB page, Facebook page, Instagram and Twitter. So Panimanman 2024, akit yula po ka rin ring mechanics ang po ing registration for. Sana marakal po talagang estudyante kasi may gawa naman po ini bangkanta po para karelaya naman po. Bakanta sabi mi pin po ma-expose po ketang kunano ya po itang purpose na ning Panimanman. King salukuyan, toklula, king 40 reng aktibong miyembro ng UP Miabeyabe, king UP Los Baños. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin pa mga paling balita, king pa magbalik ng News Force, Pampanga. Kabalen ngening mamanuran, kailangan tamong makasadya. Oreti rin kailangan tamo ngening kauran. Isadya la ring emergency light. Mas masanting nung atin tamong emergency light fully charged. Bang atin tamong gamit sulu nung sakaling matda ing kuryente. Isadya naman ing debateryang radyo. Maulagang atin tamong transistor radio debaterya. Bang manatili tamong ating impormasyon, iba't kareng miki upaya. King makanining paralan, panetamong updated at ligtas king posibleng peligro. I-save ya naman ning hotline number ning Spelapco, king numerong 045-961-2727.
Catherine Malyaring Maus at mag-report na anumang problema ang mikikaugnayan king serbisyo ning kakatamong kuryente. Manatili mo namang makabante king official Facebook page ning Spelapco bang updated ka ring maulagang anunsyo ampong power-related advisories. King Spelapco, mabilis ing aksyon, dekalidad ing serbisyo. Dini pa rin balitang dapat tamong tutukan. Dapat na kanung pakibatan o saklawan ning PhilHealth reng serbisyo kalupa ning X-ray, ultrasound, mammogram at aliwapa. Ay ning balita. Manualay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na dapat saklawan na ning PhilHealth reng serbisyo para kareng critical diagnostic exams, pakalupa ning X-ray para king lung cancer, mammography para king breast cancer, ultrasound at pamagbakuna ning HPV o Human Papilloma Virus Vaccine bangay iwasan ning cervical cancer at aliwapa. Kayag na naniti, papabayo ning Romualdez king House Committee on Health ing charter ning PhilHealth bang apasan tinging serbisyo ababye kareng miyembro. Burina mo namang Romualdez na itasya king 50% ing babayaran ning PhilHealth king bill ning pasyente king hospital at gawang libre ing check-up bang agad kanung abalo reng makamateng sakit kalupan ning cancer. Layo na ning takbang ing itasing kalidad ning serbisyong medikal kareng Pilipino at siguraduan na makatukiya ing operasyon ning PhilHealth king interes na rin tao. Silipa na mo naman kanung Romualdez ing investment strategy ning PhilHealth bang asigurado na apakinabang nandereng kerakalan a Pilipino. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. King nanuman dialekto at lengguwahe, marakala pa may katagon na iya perpektong obibigkas o yaayayapse ing amano inya naman at intamo namang may buong termino ban ilarawan lareti. King generasyon king salukuyan, gagamitan me pa ba kaya abe ing amanong talubang? Deti ding tunay kapampangan kareng paru-paru. Sa sagawaye pa ba kaya kayo'y namas? Iting tradisyoning pamamyaning lalaki king pamilya ning babaeng apangasawa na. Kabang duro naman ning amano king dowry o doti amalyaring kayamanan, ipus o serbisyo. Ning lalatag lareng bulaklak, bulong o sanga, ing amano mong gamitan, asad. Nung mahilig kayo kareng antik agamit, abe, siguradong ating kang paka-display at tapak o pinggang mga ragul at lalik naman para kareng gulong. Pe malagyuanan danala naman deng apo tamo deng minunang gamit akarelang gagamitan. Deti deng ausandang samula. Sikatla naman kanita deng tandok o deng basong piinuman agawaking sunge dareng ayok. Atin lamo ring tradisyon deng mga tuwa kanita na manyilablalam ning bale ning ating manganak. Ing termino keti mag-api. Kabang asap niyaman deng mamomba o mag-fumigate. Nung meket na kang aso o kaya naman metok tuklubingan, metong kareng bengitan dang puntalan mong sigurado, deng tawak, deti deng taong amanwang manyipsip kamandag. Oy ni pakapatad, ing buyon naman, ing maragula alon. Ikakabalen, nano king palage mo ing amanong bagay yapse keka, king pamagmigkas mo king amano tang siswan. Nung perfecto mo naman gagamitan, turwanan mula. Ding kabalen tamong palid panggangeni king kasalukuyan. Ikatamong pakibaluan ng bilining panahon king lalawigan, kilog ning 24 oras ay report ng Patricia Mamangon. Balaos pamuring mamapekto ing northeast monsoon o ing anging amyam, king maragula parti ning Luzon. Amagdalang malula mabanwa ting may nang pamanuran, partikular na
king Cordillera Region. Shareline pa mo rin ng Mama Pekto o Mimiral, king Bicol Region na maagdalang malula mapanahon. Generally fair weather naman yung panandaman king minataga na parti ng bansa. King salukuyan, ala pa mo rin amo monitora LPA o low pressure area, aasahang lungub king Philippine Area of Responsibility, karentuto king Aldo. Kabalen maging parti kakimpa magbalita ketiking News Force Pampanga. Anumang kaganapan isyo reklamo king kayong lugar, palyari mong ikwento o isumbong kapamilatan na rin numerong mayakit king kayong screen. Palyari mo namang mag-post king kaming Facebook account. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng One Media TV 44 Pampanga, atinan kayong mata sa kalidad ng lokalapamang balita bilang panatang serbisyo karing sablang Kapampangan. Ayalbay nyo lang ining Miyerkules ring may kalapa istorya katiking probinsya. Ako po Ibeni Ginto at iti in News Force Pampanga. Balitang tutu, Igbalen, Susuy. Kabalen ngening mamanuran, kailangan tamong pane makasadya. Oreti rin kailangan tamo ngening kauran. Isadya la ring emergency light. Mas masanting nung atin tamong emergency light a fully charged. Bang atin tamong agamit a sulu nung sakaling matda ing kuryente. Isadya naman ing debateryang radyo. Maulagang atin tamong transistor radio a debaterya. Bang manatili tamong ating impormasyon, iba't kareng Miki Upaya. King makanining paralan, panetamong updated at ligtas king posibleng peligro. I-save ya naman ning hotline number ning Spelapco, king numerong 045-961-2727. Keterin malyaring mouse at mag-report na anumang problema ang mikikaugnayan king serbisyo ning kakatamong kuryente. Manatili mo namang makabante king official Facebook page ning Spelapco bang updated ka ring maulagang anunsyo ampong power-related advisories. King Spelapco, mabilis ing aksyon, dekalidad ing serbisyo.